꼭 만나야 할 사람이 있다고만 입버릇처럼 말하곤 했습니다. 이번에도 바틀 씨의 도움이 컸습니다. 남편의 연구에 진짜 귀엽다고 판단했던지 바틀 씨는 아내인 두 사람을 붙여주기까지 했습니다. 남편과 저는 지난 11월 8일 부산항에 도착해서 신고 옆 도경식 두 사람과 합류했습니다. 그날은 해운대에 있는 호텔에 투숙했어요. 그런데 다음 날 아침 산책을 나갔다 오니 객실이 엉망이 되어 있었습니다. 누군가가 객실에 침입해서 남편과 제 짐을 뒤진 것이었습니다. 잃어버린 물건이 없었기 때문에 남편과 저는 그냥 덮어두었지만 지금에 와서 생각하면 그때부터 뭔가 좋지 않은 일이 시작되었던 것 같아요. 그날 오후 안내인 두 사람과 함께 우리는 이곳으로 향했습니다. 그 이후로는 낮에 말씀드렸던 그대로입니다. 기미코가 이야기를 마치자 강립은 자신의 턱을 매만지며 생각에 잠겼다가 천천히 입을 열었다. 지금으로서는 그날 객실을 뒤진 가장 유력한 용의자는 그 두 안내인이라고 볼 수밖에 없겠습니다. 어쩌면 그 사람들은 부군께서 차고 있었다던 목걸이를 찾고 있었는지도 모르죠. 조금 전에 부군께서 무언가를 찾고 계신 것 같다고 말씀하셨는데 바틀 오페르트도 그 사실을 알고 있었습니까? 아니에요. 그렇진 않을 거예요. 남편은 제게도 그 사실을 숨겼으니까요. 제가 그렇게 말씀드린 건 단지 제 직감일 뿐입니다. 여자의 직감은 어떤 추론으로도 돌파할 수 없는 진실을 드러내기도 하죠. 제 생각으로 바텔이라는 작자의 진짜 목적도 도타산 연구가 아니라 부분께서 찾고자 했던 그것이었을 겁니다. 그런데 바텔과는 언제 어떻게 알게 되신 거죠? 저와 남편이 결혼할 무렵이니까 한 10년쯤 전이었던 것 같아요. 평소 역사 연구에 관심이 많던 바틀 씨가 남편이 임진왜란 당시의 전투사를 연구한다는 걸 알고 일본으로 찾아와 원조를 하겠다고 자청했습니다. 네, 그랬군요. 기미코는 다소 지친 기색으로 고개를 떨고 왔다. 그녀 앞에 놓인 음식은 전혀 손도 대지 않은 채 그대로였다. 제가 귀찮게 한 건 아닌지 모르겠습니다. 오늘은 이만 쉬시기 바랍니다. 내일 다시 뵙도록 하겠습니다. 강립은 기미코에게 숙소를 잡아주었지만 그녀는 한사코 병원에 남기를 고집했다. 하는 수 없이 강립은 양산봉으로 하여금 병원에 남게 하고 자신은 집으로 향했다. 운전대를 잡은 그의 손이 가늘게 떨리고 있었다. 묘한 흥분이 그의 전신에 흐르고 있었다. 그는 23년 전 군종 신부의 권유로 참가했던 부산에서의 구리신료 교육을 떠올렸다. 3. 도둑맞은 병원. 1980년 1월 강립 소령은 부산에 위치한 수도원에서 그 지역 교구청이 마련한 꼬리실료 교육에 참가하고 있었다. 밤새 뒤척이며 잠을 이루지 못하던 강립은 침대에서 천천히 몸을 일으켰다. 옆 침대에 누워있는 젊은 사제는 깊은 잠에 빠져 있었다. 창문을 열자 새벽 찬바람이 얼굴을 덮쳤다. 1월의 바닷바람은 매서웠다. 그는 창문 밖으로 고개를 내밀고 심호흡을 했다. 폐로 깊숙이 스며든 냉기가 무겁게 가슴을 짓누르던 마음의 채찡을 시원하게 뚫어놓는 듯했다. 마주 보이는 영도는 어둠에 휩싸여 있었다. 듬성듬성 놓인 가로등만이 졸음에 겨운 눈을 끔벅였다. 복내산을 타고 내린 산자락이 바다와 만나는 끄트머리에서 빛을 발하고 있는 큼지막한 간판이 영도의 숙면을 방해하고 있었다. 대덕과학기술고등학교. 일주일 동안의 교육기간 동안 지친 몸을 침대에 누일 때마다 창가에 스며들어 눈가를 어지럽히던 그 빛이었다. 강립은 수도원에 처음 도착했을 때부터 바다 건너편의 그 건물이 왠지 눈에 거슬렸다. 산과 바다가 연결되는 통로를 끊어놓으려는 듯 엉큼하게 들어앉은 형세 때문만은 아니었다. I don't know exactly what it is. He used to say like a habit that I had to meet someone. Mr. Battle helped him a lot this time, too. Judging that there was no progress in my husband's research, Battle did so far as to attach two guides. My husband and I arrived at Busan Port on November 8th and joined Shugo Yudam to Kyongsik. We stayed at a hotel in Haeundae that day. But the next morning, we went for a walk and the room was in a mess. Someone broke into the room and searched my husband and my luggage. My husband and I just covered it up because there was nothing missing. But now that I think about it, something bad started to happen. We headed here that afternoon with two guides. And that's what I've been telling you during the day.
As Kamiko finished her story, Kang Lip touched her chin, lost in thought, and slowly opened her mouth. For now, the most likely suspect to search the room on that day is the two guides. Maybe they were looking for the necklace you were wearing. You said just a moment ago that you seemed to be looking for something. Did Battle Opert know that? No, I don't think so. My husband hid it from me, too. That's just my gut feeling. A woman's intuition reveals the truth that no reasoning can break. In my opinion, the real purpose of this guy, Bartle, was not the Dutaisen study, but the one your husband wanted to find. By the way, when and how did you get to know Bartle? It was about 10 years ago when my husband and I were getting married. Battle, who was usually interested in historical research, came to Japan to offer aid after learning that her husband was studying the history of the Japanese invasion of Korea in 1592. Yes, I see. Kimiko dropped her head in a rather tired. The food in front of her remained untouched. I hope I didn't bother you. Please take a rest for today. I'll see you again tomorrow. Kang Lip gave Kimiko a place to stay, but she insisted on staying in the hospital. Kang Lip was forced to leave Yang Sambong in the hospital and he headed home. His hand at the wheel was shaking thinly. Strange excitement was running through his whole body. He recalled the Kursido education in Busan, where he participated 23 years ago at the recommendation of a military priest. 3. A stolen hospital. In January 1980, Major Kang Lip was taking part in a Kursido training organized by the local parish office at a monastery located in Busan. Kang Lip, who tossed and turned all night and couldn't sleep, slowly rose from bed. The young priest lying in the bed next to him was in a deep sleep. When he opened the window, a cold wind hit face at dawn. January's sea breeze was harsh. He held his head out of the window and took a deep breath. The cold air deeply ingrained in the lung seemed to pierce the body of the mind that weighed heavily on the chest. The opposite yando was in darkness. Only the limping streetlights woke at the drowsy eyes. A large sign that glows at the end of the mountain's peak meeting the sea was disturbing Yangdo's deep sleep. German Science and Technology High School. It was the light that had permeated the window and disturbed the eyes whenever he laid tired body on the bed during a week of education. Kang Lip was somehow offended by the building across the sea from the time he first arrived at the monastery. It wasn't just because of the situation in which the mountain and the sea seemed to be cut off. それが何かは私も正確には分かりません。ただ必ず会わなければならない人がいると口癖のように言ったりしました。今回もバテルさんの助けが大きかったです。夫の研究に進展がないと判断したのか、バーテル氏は案内人を2人つけてくれることもありました。主人と私は11月8日に釜山港に到着し、シン・ゴヨプトとギョンシクの2人と合流しました。その日はヘウンデにあるホテルに泊まりました。ところが翌朝散歩に出かけたら客室が散らかっていました。誰かが客室に侵入してご主人と私の荷物を解いてみました。なくしたものがなかったので夫と私はただ隠しておきましたが、今になって考えるとその時から何か悪いことが始まっていたようです。その日の午後、案内人2人と一緒に私たちはこちらへ向かいました。それ以降は昼に申し上げた通りです。キミコが話を終えると、強烈は自分の顎を撫でながら、物思いにふけ、ゆっくりと口を開いた。今のところ、その日、お部屋を漁った最も有力な容疑者は、あの二人の案内人だと思わざるを得ません。もしかしたら、その人たちは父君がつけていたというネックレスを探していたのかもしれません。先ほど父君が何かを探しているようだとおっしゃいましたが、バテル・オペルともそのことを知っていましたか？違います。そうではないでしょう。主人は私にもその事実を隠しましたから。私がそのように申し上げたのは、ただ私の直感であるだけです。女性の直感はどんな推論でも突破できない真実を表したりもします。私の考えでは、バテルという作者の本当の目的も、ドゥタサン研究ではなく、父ギミが探そうとした、それだったはずです。ところで、バテルとはいつ、どうやって知り合ったんですか？私と夫が結婚した頃だから、約10年ほど前だったと思います。普段から歴史研究に関心を持っていたバテル氏が、夫が人身乱当時の戦闘史を研究していることを知り、日本を訪れ援助をすると申し出たんです。
はい、そうでしたか。キミコは多少疲れた様子でうつむいた。彼女の前にある食べ物は手つけ数のままであった。私が迷惑をかけたのではないか、わかりません。今日はこれで休んでください。明日またお目にかかるようにします。共立はキミコに宿を取ってあげたが、彼女はひたすら病院に残ることにこだわった。仕方なく管理部はミミネを病院に行かせ、自分は家に向かった。ハンドルを握った彼の手は細く震えていた。妙な興奮が彼の全身に漂っていた。彼は23年前、群衆神父の勧めで参加した、プサンでの訓練を思い出した。3. 盗まれた病院。1980年1月、共立少佐はプサンに位置する修道院で、地元の教区長が設けた苦し流旅教育に参加していた。一晩中寝返りを打ちながら眠れなかった管理部は、ベッドでゆっくり体を起こした。隣のベッドに横たわる若い司祭は、深い眠りに落ちていた。窓を開けると、夜明けの冷たい風が顔を襲った。1月の海風は厳しかった。彼は窓から頭を突き出して深呼吸をした。肺の奥深くまで染み込んだ冷気が重く胸を押さえつけていた心の冷え込みをすっきりさせるようだった。向かい合った4毒は闇に包まれていた。まばらに置かれた街灯だけが眠そうな目をばちくりさせた。蓬莱山のふもとが海に出会う、端から光を放っている大きな看板が4毒の安眠を妨げていた。ドイツ科学技術高等学校。1週間の教育期間中に疲れた体をベッドに横たわるたびに窓際に染み込ませ目元を乱したその光だった。共立は修道院に初めて到着した時から海の向こうのあの建物がなんだか目障りだった。山と海がつながる通路を断ち切ろうとするかのように腹黒い形成のためだけではなかった。